Tanquen els bars i bevent sols es queden els escriptors amb els poemes, amb els seus fracassos, les seves incapacitats, les seves neures, els seus dimonis i els seus fantasmes. En resum, que cadascú té la companyia que es mereix. He anat al cementiri per posar una rosa blanca al columbari del pare. Un columbari lleig, fruit d'algun cervell iconoclasta. El sostre metàl·lic ha començat a esberlar-se per la pluja. Els regalims de rovell embruten els petits nínxols. Alguns estan oberts i també es veuen plens de rovell, amb les parets escrostonades. És un trist descans per a les cendres, que fa més gran el nostre dolor. I tanmateix, tot és ple d'amor. Ho confirmen amb vehemència els milers de rams que acoloreixen l'espai i els rètols gravats a les làpides. A la polpa dels dits toco el nom com una carícia. He tret una rosa vermella dessecada que havia posat el meu germà. Sempre es renoven les flors i es renova el record. Els cavalls perxerons, amb el seu ritme cansat de campanetes i picarols, anunciaven el pas de la mort. En la meva infància, la mort caminava lenta. Era una fantasia pintada de negre. Els cavalls negres, la carrossa negra amb el taüt a la vista i un seguici de cotxes negres i gent caminant vestida de negre. Només, de vegades, un petit taüt blanc tallava l'aire com una escletxa profunda, com un úter que volgués expulsar la vida més enllà del misteri. Els meus ulls cridaven, sempre cridaven, oberts com les cúpules de les catedrals, tot assenyalant amunt, amunt, amunt. I no era sinó al davant que passava la pregunta de dolor quiet. I no era sinó al davant el límit de l'home, com un horitzó que no es pot tocar. I no sabia que hi havia un cementiri. Potser la processó es desfeia més enllà del tombant, esmicolada en milions d'àtoms, barrejada en l'atmosfera crepitant de les torres d'alta tensió. No vaig veure el cementiri fins que van passar molts anys, quan ja havien mort la Pollancreda, i havien mort l'Esbarzer, i havien mort les oliveres, i havien mort els horts, i havien mort la font, i encara no havien mort el temps. Ara vaig sovint a desar una rosa blanca i sempre sento les campanetes i els picarols dels perxerons negres. Con ojos de niño se vio morir de puro viejo. Ante él se abrió la niebla y apareció la luna en cuarto menguante. Hacía frío, pero no importaba, como tampoco importaron los perros molidos a palos mientras follaban por aquellos muchachos del sur. Al fin y al cabo, esas cosas poco a poco se olvidan, o esa pensaba cuando se vio morir. Entonces quedaba mucho tiempo, y había 368 números errantes alrededor del sol. En esos estabas yo, tú y quizás él cumpliendo con la vida. Curioso, los perros después de apaleados siguieron jugando y ladrando de alegría a las sombras. Así el alimento de los iniciados que poco a poco se agrava en vez del paisaje. Bufón, en realidad escribes poesía para vengarte de tu propio miedo. Bufón, una lámpara de aceite que avive la ceremonia. Mucho antes de verse ausente aprendió a sumar, restar y abrir paquetes de cigarrillos, pues dentro están las palabras que arden festejadas por los vientos. Se vio morir oyendo su susurro y acariciado por los perros. Bufón. Dios eran. Por entonces las mujeres y los hombres se enlutaban. Hacía señal sin principios ni fin. Escalofrío de mi oficio el apagar la siempre fría vela que tú apagarás. Por mí pensó ante su herida.
De ese modo la inútil fruta de la melancolía. Cierro los ojos mientras oigo cantar a un jilguero en las entrañas desnudas del aire. Bufón, días son, pues esta página es, como es el poema que escribes de izquierda a derecha y que jamás tendrá una parte agradable, pues es puro tiempo. Con ojos de niño se vio morir y tú soplabas las llaves de la vela. Bufón, días eran. Parí, otra vez, un poema prematuro. Le pedí que no llorara, que asiera mi dedo como hacen los poemas al nacer. Le encerré 3 versos en la incubadora, le limpié el ripio amarillo de ambas comisuras y le di 2 onzas de fórmula magistral en sustitución recomendada de mi mala leche materna, por no hablar de la paterna, cuyo hilo no ha dejado rastro ni para arropar con 2 letras al hijo. Parí con desvergüenza en una olla de frijoles, un poema en conserva del tamaño de mi mano, y después lo hice bolita y lo guardé en un fracaso de vidrio junto a todos sus hermanos de ojos grandes. Desde ahí miran con odio cómo sigo copulando con el teclado, mientras la familia muda crece a un ritmo maltusiano y ya no hay letras para darle de soñar a tanto feto desalmado. Escucha, escucha, escucha. En la ciudad nace el día. La tormenta de aluminio está próxima. La sierra eléctrica tala la verticalidad, desbordando los cementerios árbol. Ya no hay vida. Se perdió su sombra. 1, 1000, 100, 100.000. El indígena llora los días de su infancia. Saqueadores de minerales adornan tus fiestas de Navidad. La tierra llora. Escucha. ¿Tú la escuchas? ¿Realmente la escuchas? 16.666, 16.666, 16.666,6 ataúdes no tienen eco hoy en televisión. El niño árbol observa con curiosidad. Las laderas de hombres descerebrados, puzzles Tetris inacabados de chabolas colorean el sonido de la flauta. Las ventanas anuncian ancianos. Los niños pilotan naves, ya no quieren bailar al son del tambor. Edificios invertidos, vidas al revés, colmenas grises, abejas perdidas cosechando el adiós del mañana. Desde lo más alto las ciudades son dársenas repletas de navíos muertos sobrevolados por pájaros de metacrilato y queroseno. La número 130.584, a la puta calle. Ha errado el ojal, me importa una mierda, hay más. Nadie habla en la serpiente, 54 metros bajo tierra. Nadie quiere estar allí disfrazado siendo otro, incubando. Vacío. Aún quedan bolsas que llenar en Wall Street, anuncia el monje budista y tañe la campana, y algo tañe dentro de ti. La reverberación del metal viaja más allá del tiempo de tu nacimiento. Espadachines, vías muertas, vías férreas, submarinas, lanzaderas espaciales. Las calles de tu ciudad son venas, son arterias, y tú no eres más que una parte de un enzima digestivo. Corre, devora. Tu dueño necesita más energía, movimientos peristálticos. 3 corbatas adolescentes fijan su mirada sobre el chip de última generación. Adoran sus formas, sus posibilidades, pero han olvidado cómo huele el mar. El perfume y la fragancia no viajan en ADSL. Piezas ordenadas por manos desordenadas. Piezas ordenadas por manos desordenadas. Piezas ordenadas por manos desordenadas. Es demasiado tarde para la nostalgia, tarde para la esperanza, tarde para el remordimiento. Cuando es tan tarde para tantas cosas, ha de quedar un tiempo para la memoria, la experiencia colectiva, las vivencias compartidas, los recuerdos aprensibles. Porque un corazón ignorante solo bombea sangre, porque unas tripas inconscientes solo generan heces.
Hay que alimentar el corazón de ecos y tornar lúcidas las tripas. Hay que procesar la luz, amén de las palabras. Porque se hace tarde, afirmo, que yo siento cuanto sé. The stars shining bright above you, the night breezes